Hrơi sa tal pă, bơyan čan Khua trŭn rai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Luka črăn 1, mă mơ̆ng glông 46 truh pơ 56. Hăng Maria laĭ: Bơngăt kâo pơư pơang kơ Khua Yang Adai, hăng pran jua kâo hơ̆k kơdơ̆k yua mơ̆ng Khua Yang Adai Pô Pơtlaih kâo. Yua kơ Ñu lăng laih tơlơi anăt anet pô ngă nia Ñu. Mơ̆ng anai djŏp rơnŭk amra bơni kơ kâo mơak. Kơyua dah Pô Kơtrưh ngă laih brơi kơ kâo dŭm tơlơi prŏng prin, hăng anăn Ñu mơyang yơh. Pran jua Ñu pap truh rơnŭk truh rơnua kơ ƀing pô huĭ kơ Ñu. Ñu pơƀuh laih pran kơtang pơ tơngan Ñu pơčơlah ƀing rin ngă ang amăng lam. Ñu pơkŏp ƀing kơtrưh mơ̆ng grê prŏng yŏng brơi dlông kơ ƀing pô đet. Ƀing rin rơpa Ñu brơi trơi kơ anŏ hiam. Ƀing pơdrŏng asar Ñu pơđuaĭ glaĭ soh. Ñu gum laih Israel ding kơna Ñu, hơdơr glaĭ kơ pran jua Ñu pap. Kar Ñu laĭ glaĭ kơ prin tha ƀing ta, ƀuăn kơ Abraham hăng kơnung djuai ñu truh rơnŭk truh rơnua. Maria dŏ laih tŏm Êlisabet dơ̆ 3 blan, laih anŭn glaĭ pơ sang pô. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Hă hiăp laĭ anai, Maria pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Yua mơ̆ng Khua Yang Adai mơ̆n brơi kơ ñu hơ̆k mơak mơ̆ng rơnŭk rơnua mơ̆ng bưng hiam. Khua Yang Adai pơtlaih kơ ñu mơ̆ng pran jua kơ ñu, jing kơ mơ̆ tơlơi hơ̆k mơak. Djŏp rơnŭk amra bơni kơ Maria mơ̆ tơlơi hiam klă. Kơtrưh ngă brơi kơ Maria jing kơ mơ̆ tơlơi prŏng prin. Jing Maria laih, jing amĭ ta, jing gum djru brơi kơ ƀing ƀun rin, rin tơnap, ƀing djru djuam tơm ruă ñu pơsuaih brơi mơ̆n. Jing Maria yơh, amĭ gum djru brơi kơ ta nanao. Ƀing ngă ang ñu ƀu kiăng ôh kơ ƀing ngă tơlơi răm ƀăm, ngă soh sat, ƀing puăi ča, puăi čot hăng kơ Maria. Maria laĭ ƀing ñu, ƀing tum, ƀing pơdrŏng asar ñu pơđuaĭ glaĭ soh. Ƀing rin rơpa ñu brơi kơ trơi kơ anŏ hiam, mơ̆ tơlơi bưng hiam, sơkă tŭ tơlơi hơ̆k mơak. Maria laĭ kơ Khua Yang Adai, jing kơ pŭ brơi hiam kơ ñu, mơ̆ng anai pơ anăp adih, jing kơ mơ̆ pran jua đaŏ gưt hăng ta mơ̆n. Dŭm tơlơi ta kơƀah mlư tui mơ̆ng jing Maria yơh gum djru brơi kơ ta nanao. Mơ̆ tơlơi bưng hiam, mơ̆ tơlơi bơni kơ Khua Yang Adai. Yua pran jua ta kơƀah mlư tui mơ̆ng jing amĭ Maria mơ̆n thâo gum djru nanao. Bơni kơ Khua Yang Adai.